26 12 90 44, ilem 26 12 90 41. Nesɛa asiwel amenzu sɣur Crif, lxir. Axir fell-awen. Axir, xir cmal, mreḥba. Leɛnaya, bɣiɣ ad kem-id-steqsiɣ ɣef ixxamen-agi LPP. Anɛam. Ɣef le crédit bancaire. Asmi xedmeɣ le dossier, nnan-d ad wen-ntekkes icehriya. Akka. Umbeɛd tineggura-agi, nnan-d ilaq ad d-tawim akridi bac ad txellṣem kullec ɣef ubrid. Ur ḥṣiɣ ara umbeɛd les intérêts-nni, est-ce que ḥellen-t neɣ xaṭi? Xaṭer un crédit bancaire, c'est les intérêts. Yerbeḥ a Crif. Wagi kan i d aseqsi-inek? D wagi kan, axxam ulac, ah? Ur tesɛiḍ ara tizeddiɣt anda nniḍen, akka. Ah, ṣaḥit. Yerbeḥ a Crif, ad tesleḍ s ttawil n ṛṛadyu. Ilem 26 12 90 44, ilem 26 12 90 41. Nesɛa asiwel nniḍen, Lwiza. Alo. Lxir. Lxir. Xir jman, lxir, mreḥba yes-m. Nselmek, bɣiɣ ayen, bɣiɣ ayen. Maɛlic a Lwiza, ad d-tɛawdeḍ ar deqqal, ssarameɣ tsell-iyi-d, axaṭer ur yelha ara usiwel-inem, ulac aɣilif, imsefliden-nneɣ meqbel ad d-siwlen, ad ssexsin lpust i wakken ad sen-d-nsel akken ilaq ur d-ittuɣal ara ṣṣut ɣer-neɣ. Nesɛa asiwel nniḍen, ar Alo, lxir. Lxir a Muḥend, mreḥba yes-k. Lxir. Bɣiɣ ad ken-steqsiɣ kan, wa steqsiɣ ccix-nni, bɣiɣ ad d-ḍelqeɣ aman ur ccix lǧameɛ, parce que gneɣ ara zgiɣ est-ce que yeǧǧuz neɣ ala. Yerbeḥ a gma, wagi kan i d aseqsi-inek? Bɣiɣ ad steqsiɣ aseqsi wis sin daɣen. Win ixeddmen iḥeckulen, ssexrab neɣ iḥeckulen. Est-ce que, bɣiɣ ad ẓreɣ aseqsi n ccix, amek ad d-yerr ccix-agi aseqsi-agi? Yerbeḥ a gma. Yerbeḥ, qqim-d yid-neɣ s ttawil n ṛṛadyu. Fatiḥa. Ilem 26 12 90 44, ilem 26 12 90 41, neɛreḍ ad neṭṭef isawalen-nwen deg uḥric-agi amenzu n tedwilt-nneɣ, tadwilt n tcerɛit d ddin, i d-ittuɣalen ɣer-wen yal lǧemɛa, si 11 arma d ttnaṣfa n wass. Nruḥ ar Samya. Samya, lxir. Axir fell-awen. Axir, xir jman, mreḥba. Axir a Ccix Burbiya. Axir lɛafiya, axir. A weltma, bɣiɣ ad seqsiɣ Ccix, bon, nekkini sɛiɣ weltma, tezweǧ, yemmut wergaz-is. Akka. Yeǧǧa-d irbiben-is, yeǧǧa-d tlata n warrac, snat teḥdayin, yiwet si teqcicin-nni, bint lɣir ccaqiqa. Ṣafi, bɣiɣ ad ẓreɣ lfariḍa-nsen amek ad d-teffeɣ. Ɛawed kan, ma ulac uɣilif. Samya, ɛawed kan aseqsi wakken ad nẓer leḥsab-agi n dderya. Nniɣ-am sɛiɣ weltma. Yerbeḥ. Yemmut wergaz-is. Ad t-yerḥem Rebbi. Yemmut wergaz-is. Anɛam. Tesɛa tlata yerbiben d arrac, akked snat terbibin. Yiwet si terbibin-nni d lbint lɣir caqiqa, ṣafi d yelli-s n wergaz-is d tmeṭṭut nniḍen. Ṣafi, bɣiɣ ad ẓreɣ lefriḍa-nsen amek ad d-teffeɣ, acḥal ara tawi nettat. Akka, yerbeḥ. Wagi d aseqsi-nnem? D wagi kan a weltma. Ɣef lefriḍa, amek ad tili, akka. Voilà, ṣaḥit a weltma, ṣaḥit. Tanemmirt. Mazal-aɣ dima yid-wen, ar isawalen-nwen ɣer ilem 26 12 90 44, ilem 26 12 90 41. Ɛumar yid-neɣ, lxir? Axir a Besma. Axir, anɛam a gma, ad testeqsiḍ? Nniɣ nekkini bɣiɣ ad poser une question i ccix. Yerbeḥ, aql-ik-id yid-s, ad k-d-isel. Afud ɣef ṭṭlaba, xaṭer sɛiɣ yiwen gma, iḍul ɣef Rebbi ussan-agi. Ad t-yerḥem Rebbi, Rebbi yeǧǧ-awen lbaraka. Di Fransa. Ad t-yerḥem Rebbi. Uqbel ad yemmet, truḥ-d yiwet tmeṭṭut ar ɣur-neɣ dagi, deg uxxam dagi, di Gzut, nni, argaz-is yettalas-as i gma-agi iṣurdiyen. Ur tesɛi aucune preuve, ur tesɛi rien du tout. Tura bɣiɣ ad ẓreɣ ccix, comment que ça se passe, lecɣal-agi. Xaṭer gma-agi, uqbel ad yemmet, c'est un cadre di Fransa, tameṭṭut-is kif kif, c'est une cadre, arraw-is c'est des cadres, donc sɛan les moyens. Sɛan les moyens, tameṭṭut-agi teqqar yettalas wergaz-iw, argaz-is yemmut, tenna-k yettalas-as iṣurdiyen. Asmi s-nessawel i gma-agi, yenna-k c'est pas vrai, yenna-k ur yettalas, ur as-ttalaseɣ. Meqbel mi yella ḥay. Voilà, asmi yella d lḥay, yenna-k ur as-ttalaseɣ, ur yettalas. Akka. Mais tameṭṭut-agi, argaz-is yemmut. Nefhem akken ilaq aseqsi-inek a gma. D wagi kan, Ɛumar? Ay d-tesleḍ a Ɛumar? Anɛam? Nniɣ-ak d wagi d aseqsi-inek neɣ ad d-ternuḍ aseqsi nniḍen? D wagi d aseqsi pour voir amek, tameṭṭut-agi, tameṭṭut. Ad ruḥen wiyaḍ ɣaci ma d-inin gma-k-agi, ur d-wwin aucun papier belli yesni-as lḥaǧa, Yerbeḥ, yerbeḥ. Nekkni on est prêt à le rembourser, ma yella walbeɛḍ yettras-as. Yerbeḥ. Les preuves, ad tt-nrembourser, y a pas de problème. Ad neṭṭef kan akka d-tenniḍ, gma-k mi yella ḥay, yenna-yak ur yettalasen ara, akka. Asmi yella d lḥay, tsawel-as di tilifun, yenna-yak ur as-ttalaseɣ, ur yettalas. Yerbeḥ, ad ig Rebbi yeǧǧa-yawen-d lbaraka, a gma. Tanemmirt. Ɣer ilem 26 12 90 44, ilem 26 12 90 41, nesɛa asiwel nniḍen, Linda yid-neɣ, a lxir. A lxir. A Jemɛin, mreḥba. A lxir a ccix. Axir lɛafiya, xir. A ccix, ma heddreḍ-as yiwen ur tkemmel ara ɣur-s, as-tiniḍ lukan ad yemmet, wellah ma ẓriɣ iman-is. Ma mmi-s ur yeẓri ara. Umbeɛd, lɛebd-nni yemmut, umbeɛd, tili ɣur-s, kecmeɣ ɣur-s. Ih, acu ilaqen? Anɛam, ad tesleḍ tiririt, ncallah. Ass-nni, ɣef lmirat. Mirat, anɛam, aha. Ih, ṣafi, jeddi, yemmut, ad t-yerḥem Ṛebbi, yeǧǧa-d tamurt. Umbeɛd, yebra-d baba. Tasna yessen-as, temmut d yiwet. Acḥal, acu yesɛa, ulac uɣilif, baba? Tamurt, tamurt. Ih, kemmel. Umbeɛd, tixmi lḥaǧ-is. Mi yeṣṣaf yiwen, mi d-nefti rebɛa, tamurt ad tuɣal i lwarata. Tezara, ur kfayet, ad tuɣal s urduniya. Ɛawed-d ma ulac uɣilif, s leɛqel kan, ma ulac uɣilif. Linda, ɛawed-d aseqsi-nni ɣef tmurt, ɣef lmirat. Akka. Anɛam. Tamurt-agi n jeddi. Aha, wagi nefhem-it-id, aha. Akka, d baba yemmut, ṣafi, 30 ans ay yexdem lḥabus. Lḥabus, aha. Ih, tura yiwet ɛemti, akken d mazal yemma-s. Aha. Ih, tura ma sidi ma ccṛeɛ. Lḥabus ixdem-it ass-nni, am yekfa lfetti, yenna-d ad tuɣal lɛaṣabat, lɛaṣabat tuɣal ci umdiniya. Yerbeḥ, yerbeḥ, jedda. Yerbeḥ, maɛlic, nefk uṭṭun n tilifun n ccix. Anɛam. Ilem 26 12 90 44, ilem 26 12 90 41, Saɛid yid-neɣ, a lxir. Alo, salam ɛlikum. Ɛlikum salam wa rahmatullah. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix i leɛnaya. Aql-ak yid-s a gma, k-d-isell, anɛam. Anɛam. Ad seqsiɣ ɣef la banque. On a iṣurdiyen di la banque. Enfin, mačči d iṣurdiyen. Umi qqaren leasing. Acu-t wagi, sfehmen-aɣ-t-id ma ulac uɣilif? يعني الإيجار المنتهي بالتمليك. Aseqsi-inek. يعني، نعم، wagi d aseqsi. Amek, sfehm-it-id mliḥ cwiya. يعني، تروح على la banque. Par exemple, ad k-tzenz axxam neɣ lḥaǧa, mi tfukeḍ akk tremboursiḍ, ad k-rren lḥaǧa-nni ɣef yisem-ik. Ah, d'accord. Voilà. Yerbeḥ. Wagi kan i d aseqsi-inek? Ah, d wagi a weltma. Qqim-d yid-neɣ s ttawil n ṛṛadyu ad tesleḍ i tririt. Fatiḥa. Alo, axir fell-awen. Axir. Axir a Racida, axir a Ccix Burbi, axir a wid akk i d-yettsellen. Axir lɛafiya, ad kem-iɛuzz Rebbi. Bɣiɣ ad steqsiɣ ccix. Aql-akem yid-s. Bɣiɣ ad yi-d-yessefhem l'aya الذين آمنوا وعملوا الصالحات. Aṭas i tt-id-yezker Rebbi di Leqran, yenna-ak لهم مغفرة وأجر من، aṭas i tt-id-yezker الذين آمنوا وعملوا الصالحات. Bɣiɣ d acu umi qqaren عملوا الصالحات, acu d lɛamal ṣṣaliḥ i yettfekki mezya fell-as. Wa asteqsi nniḍen, bɣiɣ ad seqsiɣ ccix, ṣafi nekk ur ttkunsunṭriɣ ara di tẓallit, umbeɛd ttẓallaɣ ǧehṛen. Tusemma ma yella ttẓallaɣ ǧehṛen, aql-i sɛiɣ lxucuɛ, ma yella ttẓallaɣ akkenni sirren akkenni, ur ceffuɣ ara acḥal ẓẓulleɣ, acḥal n rrekɛat i ẓẓulleɣ, yadra yeǧǧa-d wannect-nni neɣ xaṭi. Asteqsi nniḍen, bɣiɣ ad yi-d-yini ccix ṛṛay-agi n ddin, ɣef win ay yesɛeddin akunkur, ad t-id-yawi akkagi s tmussni, ad yessexdem tamussni ad t-id-yawi, neɣ ad yefk tijɛal ad d-yawi akunkur-agi. Tijɛal, tamussni, semmeḥ-iyi kan a Fatiḥa dagi. Tamussni bla tijɛal, tijɛal daɣen d ayen nniḍen weḥd-s. Tamussni. Tijɛal weḥd-s, tusemma tamussni, akka i tesɛu akka ɛemmi, akka, ad yessexdem akka tamussni, akken ad d-yawi akunkur-nni, bla tijɛal. Tamussni akka ad yekcem akka zeɛma d lwasaṭ, akken ad d-awiɣ akunkur. Yadra yeǧǧuz wannect-nni, yadra idrimen-nni ad tt-awiɣ akken ḥellen neɣ ala? Yerbeḥ, yerbeḥ. Maɛlic ad d-rnuɣ yiwen usteqsi aneggaru? Rnu-d. Bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ ɣef lḥiǧab di la salle, les salles de fête, ma tekkseḍ lḥiǧab. Umbeɛd, d tilawin kan, mais après, ad twaliḍ akk iman-ik, nekki tɛedda fell-ak akka di tmeɣra la famille, twaliḍ iman-ik tusma les photos akken mebla lḥiǧab, ttwalin-tent akk yemdanen, tusma la famille akk ad twali, di lewsan-ik, neɣ d xwali-k, neɣ irkelli, ttwalin-ten yadda iẓizwan cfenni neɣ ala? Les photos, la caméra irkelli, umbeɛd ad twaliḍ iman-im akken mebla lḥiǧab, yadda iẓizwan. Ɛṭikum ṣṣeḥḥa, ɛṭik ṣṣeḥḥa a ccix, ǧǧiɣ-awen lehna. Tanemmirt, teqqim yid-neɣ i wakken ad tesleḍ i tiririt ɣef yiseqsiyen-agi i d-iwwḍen. Nadia, ɛelxir. Ɛelxir fell-awen. Ajmaɛin. Ɛelxir a ccix. Bixir, lɛafiya, xir. Ǧemɛa mubaraka, ncallah. Amin ajmaɛin. Sɛiɣ tlata iseqsiyen, ma ulac uɣilif. Naɛam. Aseqsi amezwaru, nekkini bɣiɣ ad lseɣ lḥiǧab. Bɣiɣ ad lseɣ lḥiǧab, umeɛna argaz-iw yugi. Ur s-d-nniɣ ara texto akkagi, mais yesmeɛɛin-aɣ-d, netta yeqqar-ak, lḥiǧab-agi ur n-ḥemmleɣ ara, iḥemmel ara ad iwali tiḥiǧabin, yugi. Lukan ad t-ɛasseɣ, ẓriɣ belli yezmer ad yebru. D acu-t lḥukm ɣef ccɣel-agi? Tis tnayen, sɛiɣ problème akked urgaz-iw, mbeɛd la famille-ines ur yi-ɛawinen ara. Xas akken nekkini xeddmeɣ-asen lxir. Ddiɣ yid-sen xir n mmi-tsen. Beddeɣ fell-asen, sewwiɣ-asen, qeddceɣ-asen, ttakeɣ-asen idrimen, ulac ur sen-xdimeɣ, xedmeɣ-asen am yelli-tsen, sawleɣ-asen baba akked yemma, xedmeɣ-asen am akken d imawlan-iw. Umbeɛd, armi yi-ɛawinen ara, ur yi-kkisen ara ugur, ur ten-ḍerren ara fell-i et tout, ccɣel amken ẓẓayet fell-i. Est-ce que imɣaren-agi-inu ttalsen-iyi nekk neɣ ttalsen-as i urgaz-iw? Est-ce que ma xedmeɣ-asen, ad sen-xedmeɣ avec de bon cœur, ad sen-xedmeɣ lxir de bon cœur, parce que toujours qqareɣ-ak ḥesbeɣ-ten am imawlan-iw. Mais est-ce que nekk umi ttalasen ɣer mmi-tsen? Est-ce que ma yella ur xdimeɣ ara ccɣel-nni, ad ttwaḥasbeɣ fell-as? Tis tlata, amek ara tɛeqleḍ lmunafiq? Lɛebd yettṣeddiq, ixeddem lxir, yettẓalla, yettuẓum et tout, est-ce que ma yella gar-as d iman-is des fois akkagi, yettkeččem-d s lweswas neɣ d ccek, est-ce que yettwaḥseb d lmunafiq wagi? Amek yella, ad nezmer amek ad txedmeḍ la différence gar lmunafiq akked lmumen neɣ lmuslim neɣ amek ad d-iniɣ? Yerbeḥ. Ṣaḥit. Tfehmeḍ aseqsi-inem, tanemmirt a Nadia. Qqim did-neɣ ad tesleḍ i tiririt tettawin ṛṛadyu. Ǧazya, ɛelxir. السلام عليكم. Ça va? Salam wa rahmatullah. Ça va? Alḥemdulillah. Bɣiɣ ad steqsiɣ ccix. Anɛam, aql-akem yid-s, Ccix Burbiya. عليكم الشيخ. Bixir, lɛafiya, slama. Sɛiɣ la question a ccix. Nekkini, axi, toujours, je suis diabétique. Umbeɛd mi d-ttawiɣ de l'insuline, ukli, umbeɛd ma d-markiɣ l'insuline ar ṭṭbib, ukli, qqareɣ-as, par exemple, cwiya zzyada. Zzyada, ukli, on sait jamais. Des fois sexdameɣ-tt, des fois, akka, llan des personnes sɛin l'assurance, ukli. Umbeɛd sɛun ara ddwa. Après, ttmudduɣ-asen. Ttmudduɣ-asen s l'insuline-inu, neɣ ad tili l'association, ad truḥuɣ, ttmudduɣ-asen zzyada-nni, irkelli. Mais zeɛma ad d-irennuɣ zzyada-nni, ur ẓriɣ ara ma ilaq ara, xaṭer nekkini ttawiɣ, sɛiɣ la 100, sɛiɣ 100%. Donc, ur ẓriɣ ara ma ilaq ara, zeɛma, lmédecin-nni, zeɛma kkateɣ 10 unités, nekk ad s-iniɣ kkateɣ, par exemple, 15, neɣ amek, bac zzyada-nni toujours, bac ad nmuddeɣ i igellilen. Wagi kan i d-testeqsa Ǧazya, neɣ? Yella daɣen la question nniḍen. Bɣiɣ nekkini, yella yiwen, yebɣa-yi. Mais axxam-nneɣ ugin-t. Acu i d ssebba? Ugin. Acu n ssebba? À chaque fois, gma i d-iqqar deg taddart, il faut pas, akka irkelli, teẓriḍ amek. Akka irkelli, après ugin-t, amek i sen-xedmen, ugin-t. Umbeɛd aqcic-nni, ar tura ṣafi, akka 8 ans, ar tura yettqellib-d fell-i ma tzewǧeḍ neɣ amek, ukan ad s-iniɣ mazal, ukan yeqqar-iyi-d, ur ttezwaǧeɣ ara ma tzewǧeḍ, Allahumma barik, ma ur tezwiǧeḍ ara, jamais ad zewǧeɣ, yezmer, dayem yesɛa l'espoir, yeqqar-d, qqareɣ-as ruḥ ad tzewǧeḍ, ukan yeqqar-iyi-d xaṭi, xi waki d lmektub n Ṛebbi, ad rǧuɣ, ur ttekkseɣ ara l'espoir ama tzewǧeḍ. Après, ur ẓriɣ ara ma sɛiɣ l'isem, nekkini ssebba yezwiǧ ara neɣ xaṭi. Yerbeḥ a Ǧazya, nefhem-d iseqsiyen. Daɣen la question tis tlata, i lwaldin ad ideɛɛun i warraw-nsen s lmal, irkelli, à chaque fois, xas dderya. baba-tsen lhan akk, imi baba-tsen-nni deg yiri ideɛɛu-yas toujours s lmal akk, acu ma Rebbi sebḥanu as-d-isel ddeɛwa-agi neɣ xaṭi? Yerbeḥ. Wagi d aseqsi. Tanemmirt, tanemmirt a Ǧazya. بارك الله فيكم. Ad tesleḍ i tayri tettawin ṛṛadyu. Allô. Lxir a Lwiza. Allô. Lwiza, mdin. السلام عليكم. وعليكم السلام. مرحبا، الخير. مسا الخير a Lḥaǧ Burbiya. Ad kem-iɛuzz Rebbi, lxir, lɛafiya, slama. Bɣiɣ ad d-seqsiɣ. Bon, mačči d aqsam, mačči. Bɣiɣ ad k-id-iniɣ ɣef uxxam n baba. Bon, nesɛa tesɛa teḥdayin, nesɛa tlata warrac. Allah ibarek. Ibarek fik. Umbeɛd, bon, gma, sin watmaten-iw ffɣen en 63. Umbeɛd neggra-d nekkni, umbeɛd baba yuɣ axxam, yuɣ akal yebna. Après mi yebna, atmaten-iw ruḥen, yiwen iruḥ en 82, wayeḍ iruḥ en 84. Mi yebna, umbeɛd neggra-d nekkni s teqcicin, nekkni s teqcicin, enfin, di ttɛayizent-aɣ, nɛawen axxam, on a fait un peu, mačči yeɛni aṭas, au moins d akamyun, ma d-yas n la journée, nettawi-t et tout. Umbeɛd mi meqqrit teḥdayin, xedmet, ɛemrent-d axxam et tout. Alors tura, mi yemmut baba, ur yeḥḍir yiwen n watmaten-iw. Nekkni t-irefden, nekkni, mi temmut yemma kadalik daɣen, yiwen ur yeḥḍir, 10 snin nekkni nerfed-itt. Umbeɛd tura mi temmut yemma, yemmut baba, anwa d-yusan? D mmi-s n gma, iɣelq-aɣ tiwwura, isuffeɣ-aɣ-d akk seg uxxam. Est-ce que c'est logique? Yerna ur ɛad yenfriq. Umbeɛd, qu'est-ce qu'il a fait mon père uqbel ad yemmet, ad t-yerḥem Rebbi? Ixdem, isers 50% pour deux garçons, les plus jeunes. 50% pour les neuf filles avec les quatre garçons i d-yeggran. Tura axxam atan yeggra-d akk yerwi, tiḥdayin, kul yiwet s ṛṛay-is, arrac kul yiwen s ṛṛay-is, nekkni ur nebɣi ara ad nezzenz, ur nebɣi ara ad nebḍu, mais normalement ilaq ad tili l'entente, ad yili, nuɣal ad nettnejmaɛ s axxam dinna. Mais, qu'est-ce qu'il a fait, mmi-s n gma, il a 24 ans, yeɣleq tiwwura, ay yekcem am lmitihu. Zik iruḥ, 30 sna ur d-banen ara, ay yettsellem. Netbeɛ-ikem-id, netbeɛ-ikem-id. Après 30 ans, atan iban-d, yuɣal-d s axxam, yeɣleq tiwwura, ay yettawi tisura, nekkni di ttɛayid-nteɣ, i iǧuhden, i iɛawnen, i iṣebḥen, aql-aɣ nuɣal ar rrif. Tura nekkni mačči d beṭṭu nebɣa ad nebḍu. Mais quand même nebɣa ad nettnejmaɛ de temps en temps s axxam-nni, puisque arrac ffɣen akk à l'étranger, ulac-iten. Yerbeḥ Lwiza. D wagi i d ssual-inu. Qqim kan berra usawaḍ, ma ulac uɣilif. Inchallah. Yerbeḥ, amin. Qqim kan berra usawaḍ, ma ulac uɣilif, eǧǧ-d uṭṭun n tilifun-inem. Akka. D'accord. Ad ǧǧeɣ numéro n tilifun. Akka, neɣ am nefk uṭṭun n tilifun n ccix. Yerbeḥ. Ad nebdu deg tiririt ɣef iseqsiyen-agi i d aɣ-d-iwwḍen i tṣebḥit-agi, ar yid-k, Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, aseqsi n Crif i d-iwwḍen d amezwaru ɣef tzeddiɣt, twalaḍ aṭas n ttawilat i yellan ɣer taggara-agi, netta iḥka-d ɣef yiwen n ṣṣenf anda yella le crédit bancaire, u anda sseksen si ccehra-ines, iseqsa-d ɣef les intérêts. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Tazwara, ncallah, jumuɛa mubaraka, ncallah. Amin. Ad d-yawin lxir, ncallah, i tmurt merra. Ad d-yawin tagmat, ad d-yawin ṛṛeḥma deg wulawen, ad yeqbel Ṛebbi, ncallah, ɣef yal amdan, ncallah. Iseqsiyen-agi irkelli sɛan azal-nsen, s lḥaqiqa, kul yiwen yeɛni, ɣef wacu i d-iseqsa. Amezwaru, nehḍer-d fell-as, wayen kan, yeɛni, sidi, axxam, yeɛni, aṭas les méthodes amek yiwen yezmer i wakken ad t-id-yaɣ, ila LLPP-agi, ila LSP, ila la DR, ila aṭas i yellan n ttawilat. Lḥemdullah, aṭas n ttawilat i yellan i wakken lɛebd ɛla laqal ad yesɛu anda yeddari, anda yerr tawacult-is, arraw-is. Wagi atan d lɛebd d'abord i d-yennan ur sɛiɣ ara axxam. Atan yessegra-d awal, yenna-d ur sɛiɣ ara axxam, d lɛebd iban, yeɛni, meqqer di leɛmer s wacul-ines, kada. Yexdem-d, yeɛni, la procédure-agi n LLP. Tura nnan-as ilaq bac ad tkemmleḍ ad txellṣeḍ akk ɣef tikkelt, ilaq ad d-treḍleḍ, wagi ad d-yerḍel wagi, ad d-yerḍel ayen yellan. Hada ma kan. Acu ad nini, wagi ulac deg-s, xaṭer atan di ḍarura, atan dans une nécessité. En plus, c'est une procédure, il l'a déjà entamée, yebda-tt. Ikcem deg-s, ikcem deg-s, yeɛni, tura tezmireḍ ad s-tiniḍ i yiwen qqim ḥṣel akkagi, ma kac menha, ulac, ulac ad yettalla. Ula d Rebbi d-yenna akkagi, tuɣal lmaḍarra nniḍen. Tis snat, c'est que atan déjà il a entamé les procédures. Kan d yiwen déjà ki-d-iseqsin, hal tara ad ruḥ ad d-aɣeɣ akka, ad t-nseqsi, ruḥ ad d-reḍleḍ, amek i d-nenna, netta deg-s i yella. I iɛeddan. Mi tagi atan deg-s i iɛeddan, en plus ur yesɛi ara axxam, et en plus nnan-as, il faut, c'est un engagement, un engagement, il faut l'honorer, ilaq ad tkemmleḍ, arma d tekfiḍ. F annect-agi ad ikemmel, ncallah, u Rebbi ɣafur raḥim di temsal-agi, ncallah. Ncallah, amin. Muḥend i d-iseqsan, ini-k yesɛa uguren akkagi, ma yella ad iruḥ ad d-irqu aman ar ccix n lǧameɛ. Sin iseqsiyen, wagi d aseqsi amenzu, ar deqqal ad nuɣal aseqsi wis sin. Aseqsi-agi n rruqya, nenna-d daymen, rruqya-agi d ad teɣreḍ cwiya n wawal n Rebbi sebḥanu ɣef tfekka-inek, ɣef lǧetta-inek, yeɛni ad tmesḥeḍ mi s ifassen-nni anda teɣreḍ awal n Rebbi, ama d tasurt n Lfatiḥa, ama d Qul aɛudu bi Rebbi lfalaq, Qul aɛudu bi Rebbi nnas, ama d laya n lkursi, ama kra n layat n Lbaqara, am tamezwarut, alif lam mim, uged i taggara, lillahi ma fi ssamawati wa ma fi lard. Akka, yeɛni kra n layat i yelhan, ad d-nini akk lhat, walakin tigad-agi s lxuṣuṣ, s zzyada, ad t-iɣer yiwen, axaṭer akka ula d Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella yeqqar-d ɣef Lfatiḥa, Umm lkitab, iqqar-d Lfatiḥa kada, ad ten-iɣer deg ifassen-is, mbeɛd ad isfeḍ ukelli, yeɛni tafekka, lǧetta-ines. Wagi yeɛni d ruqya ɣef, yeɛni s Lqur'an direct. Llan kra imusnawen i d-yennan, maɛlic, yeɛni, ama d aman ad t-tesweḍ, ama d zzit i wakken ad tdehneḍ s-is, yeɛni, tafekka-inek, ad sen-ternuḍ, ad sen-teɣreḍ awal n Rebbi, d lḥaǧa kan yelhan ad d-yernu. Xas d wayeḍ ad tt-id-ixedmen, maɛlic, ma yella ur yessin ara yiwen, ad iruḥ ar limam ad s-id-ixdem. Walakin yiwen ilaq ad iḥfeḍ, mačči d lḥaǧa iweɛren, i wakken ad ixeddem daymen ruqya-agi i yiman-is, deg uxxam-is, ɣef warraw-is, akka yelha. Yesteqsa-d aseqsi wis sin ɣef ssiḥr neɣ wigad akka i k-yenna xeddmen-ten neɣ sexraben ixxamen. Wid sexraben ixxamen, nnan-t-id aṭas iberdan. Win yesɛan nniya deg wul-is ad yessexreb, wagi d cciṭan. Wagi mačči d nekk i d-yennan, d Rebbi sebḥanu: الذين يفرقون بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله. Wagi d Rebbi akkagi sselmaden ccayaṭin zik, nutni i yesselmaden i yimdanen s lwasawis-nsen. Sselmaden amek ad ferqen ixxamen, amek argaz ad ibru ɣef tmeṭṭut. Armi d-nnan imusnawen tura, d cciṭan ay yettɛellimen ar lɛebd. Axaṭer lɛebd yuɣal ixeddem-d aṭas kter n cciṭan. Yuɣal ixeddem kter n wayen ixeddem cciṭan. Idan, lxedma-agi d lxedma n cciṭan, axaṭer acu lfayda ma tesgujleḍ dderya? Acu lfayda-inek ma tferqeḍ? Acu lfayda ma d-teǧǧeḍ tameṭṭut tuɣal teḥzen, yeɛni yal ussan i s-d-iqqimen? Acu yeɛni lfayda? Acu lfayda ma yella argaz yuɣal ad yettxemmim amek ay yexdem? Atan axxam-is tḥeyyer. Tḥeyyer, tameṭṭut ad tt-id-yerr, neɣ ur tt-id-yettarra ara, neɣ kada. Keččini telliḍ d ssebba, ima s nnamima, ima s wawal, ima s zzyada, ima s uskiddeb, ima, yeɛni, iwacu ad d-tdexleḍ iman-ik, iwacu ad d-terreḍ iman-ik gar, yeɛni, amek i qqaren akkagi tura, gar sin n lɛibad, Rebbi sebḥanu ijmeɛ-iten. Au contraire, Rebbi sebḥanu yeqqar-d ilaq ad tṣelḥeḍ gar imdanen. Lmumen d win yettṣelaḥen, win yesdukkulen. Wagi i d-yenna: إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم. Yenna-d Rebbi, ṣelḥem. Xedmem, yeɛni, wakken ad tuɣal tagmat, ad tuɣal lɛalaqa, ma yili teqqers. U Leqbayel zik, c'était l'un des objectifs n tejmuɛ. Tajmaɛt, yeɛni taddart meɛrufa, ma ruḥen qqaren-as daymen nusa-d i wakken ad nxiḍ ayen iqqersen, i wakken ad nessizdig ayen iluɣen, i wakken ad nebnu ayen ihudden. Wagi, akkagi i llan qqaren déjà, ça fait partie de la culture-nneɣ. Yeɛni, wagi wwin-t-id kadalika, wwin-t-id s layat am والصلح خير, d layat i yellan, d laḥadit n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yella yeqqar-asen yiwen ubrid, ay axir yiwen ad iruḥ, ad iṣleḥ gar imdanen, wala ad iruḥ ad ikemmel, ad iẓẓal nnawafil-nni ukk, nnawafil-nni ukk, ay axir. Yenna-yasen: الصلح أفضل من العبادة، أفضل من الصلاة، وأفضل من الصوم. Yugar taẓallit-nni n zzyada. Ṭebɛen, mačči lfariḍa, walakin zzyada. Zzyada. Ṣṣulḥu yesɛa lajer aṭas ar Rebbi sebḥanu. Yiwwas yiwen uṣaḥabi, ma yella mektaɣ-d neɣ min lɛulama, lmuhim imezwura, yella ixeddem liɛtikaf. Liɛtikaf, lmeɛna-ines, ma d-qqimen, d-grin 10 wussan n Remḍan, ad teqqimeḍ di lǧameɛ, ur tetteffɣeḍ ara, ad tketreḍ lɛibada, lxucuɛ, taẓallit, zzikr, Lqur'an. Ili yeqqim, ur ilaq ad teffɣeḍ. Ma teffɣeḍ, ad yebṭel liɛtikaf-nni. Wagi d ccerṭ-ines. Ur tetteffɣeḍ ara ala li ḍarura. Ama tella ḍarura n ṣṣeḥ. Yiwen ubrid yekker yeffeɣ. Nnan-as, ani tettuḍ belli aql-ik liɛtikaf? Ilaq ad teffɣeḍ seg lǧameɛ. Yenna-as, yella lḥaǧa i yezwaren liɛtikaf. Acu-t? Ṣṣulḥ bayna nnas. Sawlen-as-d wakken ad iṣleḥ gar imdanen. U netta yella d ṣṣaleḥ, d lɛebd, yeɛni iṣelḥen, d lɛebd. Ad ifru ccwal, yeǧǧa lɛibada-nni i yebda ixeddem, iruḥ ad iṣleḥ gar imdanen. Idan, yenna-d acu ad d-tiniḍ ɣef annect-agi? Nenna-d, wagi ɛamalu cciṭan, ur ilaq ara, d leḥram, s lxuṣuṣ ma terniḍ txedmeḍ ssiḥr. Ma yella truḥeḍ ar useḥḥar, neɣ truḥeḍ ar tḥeckulin-agi, ar tlawin-agi, txedmeḍ-d akka lumuṛ akkagi kulli s wacu, wagi atan tkefreḍ, tkecmeḍ di lkufr, walɛiyadu billah, axaṭer d Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam i d-yennan, من جاء, win iruḥen ar lkehhan, win ixeddmen ssiḥr-agi irkelli, وصدق بما يقول, yumen belli yezmer ad yessefreq gar kada, yenna-k, فقد كفر بما أنزل على محمد. Atan yekcem di lkufr ssiḥr-agi irkelli. Ɣef annect-agi tagi d taberkant tameqqrant, وهي كبيرة, والتفريق-agi, وهو عمل الشيطان، وهي كبيرة. Ɣef annect-agi yiwen ad iwexxer lumuṛ-agi, ad ixdem kan, ad yeɛnu kan tawacult-ines, ad yeɛnu dderya-ines, ad iseggem axxam-is. Akka, tanemmirt a ccix. Nruḥ arma d Samya i d-iseqsan ɣef weltma-s, anda yemmut wergaz-is, u tlata yerbiben, snat d terbibin, akkagi muǧarrad skiddbeɣ. Swaswa. Tenna-yak yiwet seg-sent sɣur yemma-s nniḍen. Swaswa. Akka. D yelli-s, amek ad d-tili lefriḍa? Tura tagi d tamsalt, yeɛni, ibanen, yeltma-tneɣ Samiya, tamezwarut, yeɛni, ad yerḥem Rebbi argaz-agi yemmuten, ncallah. Ncallah, ad yerr Rebbi di lǧennet, ncallah. Trika, tenna-d, ɛla ḥsab acu d-tenna, xaṭer tura ilaq ad nwali mliḥ, est-ce que d aya i d-yeǧǧa. Tenna-d, yeǧǧa-d tlata n dderya n warrac, tlata tullas. Tlata tullas. Dagi xemsa yid-sen, ɣef tikkelt akka, d dderya-ines. D dderya-ines. Wigad-agi irkelli usan-d s urgaz-agi yemmuten. Idan wigad-agi akk ttalasen. Tagi d tamezwarut. Tagi ad nẓer, ur nettwali ara win yewwi-t-id s tmeṭṭut-agi neɣ s tmeṭṭut. La, ukan i xemsa-agi, kul yiwet yemma-s weḥd-s. Kif kif aya win, axaṭer wigad-agi irkelli ar baba-s. Ma s-ini kečč ad twerteḍ anwa, s-ini baba. Yiwen n baba-s. Yiwen n baba-s. Idan wigad-agi akk ttekkan, ad werten kif kif s la règle, lqaɛida i d-iqqaren, للذكر مثل حظ الأنثيين. Ça veut dire, azal ay yawi uqcic, ad yili deux fois ayen ad tawi teqcict. Donc, dagi la, ad divisin kullec par, puisque tlata n warrac, ad multiplier par deux, ad yuɣal setta, ad d-ternuḍ sin-agi, ad yuɣal tmanya, ad divisin par huit. Kullec par huit, mbeɛd, yeɛni, tagi, c'est calcul, c'est sin yeḥricen i uqcic, yiwen uḥric i teqcict. Tura ma yella d wigad-agi kan i d-iqqimen, axaṭer di trika Racida, ilaq ad nẓer exactement wigad i yellan irkelli, peut-être yella lab, peut-être tella tayemmat, peut-être tenna-d kan akkagi brièvement. Brièvement, tebɣa ad tẓer tagi est-ce que tettekka, ad tekki kif kif akked weltma-s. Semḥ-iyi kan dɣa, Ccix, ad d-rnuɣ yiwen usteqsi dagi, di temsalt-agi lefriḍa, amdan ara yeččen dɣa idrimen, akka d-tenniḍ, n watmaten-is. Surtout anda llan irbiben, les demi-frères, les demi-sœurs. Tagi, Rebbi yenna-d win ay yeččen, yeɛni, ayen i yellan mačči d lḥeqq-is, s lxuṣuṣ ma yella d agujilan, ma yella mecṭuḥen di leɛmer, yenna-d إنما يأكلون في بطونهم نارا يوم القيامة. Yenna-d d times i ččan, ad ččen yawm lqiyama. Wagi d leḥram ameqqran, ur yeǧǧuz ara. Rebbi yeqqar-d ur ttnal ara idrimen igujilen. Ur ten-ttnal ara yakk du tout. Yenna-d uma yella tesɛiḍ idrimen, ur ttṣerrif ara ula fell-asen seg idrimen-nni-nsen, yeɛni igujilen. Ṣerref seg idrimen-nni-inek. Walakin Rebbi yebɣa ad d-yini ur ilaq akk ad tḍemɛeḍ. Ur ṭṭamaɛ ara. Yenna-d من كان فقيرا، من كان فقيرا فلينفق. فلينفق، maɛlic, ma yella xaṭer ad tṛebbiḍ ur tezmireḍ ara. أما من كان غنيا، يعني فليستعفف. الاستعفاف معناه ur tuci ara. Wanda nniḍen yeqqar-d ula qqar ad ten-tṣerfem وبدارا أن يكبروا. Tḥarmem ma tekfum. Ala, yenna-d ala. لا تبادر بدارا أن يكبروا. Alamma ad uɣalen d imeqqranen, ad d-afen cwiya kan i d-iqqimen. F annect-agi ad iḥrez ayen ad d-ǧǧen lwaldin i dderya ula qqar leḥram. Nruḥ ar useqsi n Ɛumar, anda i d-iseqsa, yenna-k, ɣef gma-s, ad t-yerḥem Rebbi, yewweḍ leɛfu Rebbi. Sutren-as-d, yesɛa ṭṭlaba, yiwet n tmeṭṭut anda i sen-tenna argaz-iw yettalas i xuya-twen. Tagi tamezwarut ad d-nwelleh win ixedmen akridi. Win ixedmen akridi, même kan ur iruḥ ara ar notaire, ur iruḥ ara ar notaire, zik da ulac les notaires, ulac, acu yettilin, ttilin les témoins, ttilin ccuhud, ccuhud, ad d-yawi, atan mazal ar tura wigad i ixedmen lekwaɣeḍ i zik imezwura, imezwura tella nniya, asmi tella nniya, sɛan awal, argaz amek i qqaren win yettwaṭṭfen s yiles, seg yiles, ɣef annect-agi asmi tella nniya, asmi medden ṣfan ulawen, asmi medden ur ten-tɣurr ara ddunit, ur ḥwaǧen ad ruḥen ar notaire, ad d-awin sin lɛibad imeqqren di leɛmer, ittqadaren medden, ad xedmen ccɣel-nsen. U asmi ttferriqen, ttferriqen s nniya, ukan truḥ ad twaliḍ lejdud amek ferqen, matalan, kra leqwaɛi, amek kra tferka, awin akka, ad tafeḍ kečč as-ini winna, kečč as-tawiḍ winna, as-ini hat awiɣ, keččini winna, ata kečč tesɛiḍ dderya plus, awi tagi, akkagi, d lewhayem amek, yeɛni s tinna, yeɛni isehlen maḍi. Sɛan nniya, axaṭer sɛan nniya. Bɣiɣ ad d-iniɣ belli tamezwarut, Rebbi akkenni yeẓra belli tella, yeɛni, nniya-agi, yenna-d ur ilaq ara ad tettuḍ ur tettmerkiḍ ara akridi. Ṭṭlaba ilaq ad tt-tseǧleḍ, ilaq ad tt-tesmerkiḍ. Tagi, yeɛni, min ḥayt ma yella nwala ɣef dduyun. U Rebbi sebḥanu iwerra-d akkagi di surat Lbaqara: يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه. Ula ma yella laman, ilaq yiwen ad itebbet, ad yernu ad t-yekteb. Yezmer ad k-yini yiwen d laman i ixuṣṣen, ala, yezmer lɛebd ad immet, amelka-agi n wagi. Amelka-agi n wagi, wayen kan wagi ur yesɛi ara. Lameɛna nekk bɣiɣ ad nwelleh ɣef wiyaḍ, ma k-yini yiwen, iwacu tekteb madam ad d-teqqareḍ akkagi zik, yeɛni tella laman. Yella laman, lameɛna llan ketben-t, amek i d-nniɣ, avec les témoins. Ɣef ayɣer? Xaṭer ẓran belli llan lumuṛ yezmer ad ḍrun azekka, yezmer ad mmten akk medden. Ad d-yas mbeɛd yiwen n lwarata, ad d-yawi lkaɣeḍ-nni n baba-s. Syin atan baba yexdem, yeɛni lkaɣeḍ, ata, ad t-id-iwari, ama d lwasiya, ama d lhadiya, ama d lhiba, ama d une donation, ama d lḥabus, ama ad yili, yeɛni, la, ad yili ttbut, bɣiɣ ad d-iniɣ, ad yili ttbut-agi, ad yili un papier qui justifie, qui preuve annect-a. Bɣiɣ ad d-iniɣ, ula ma yella laman, Rebbi yenna-d ilaq ad tketbeḍ ṭṭlaba, ula ma yella laman. Dagi, netta, ma yella newwi awal ayen i d-yenna, ula ḥedd ddalil, ulac lbayina, ulac lburhan, u Rebbi yeqqar-d: هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. Ma yella yiwen ayen i d-yenna iṣeḥḥa, ilaq ad d-yawi ddalil, ilaq ad d-yebut. Ama wagi yebɣa ad as-yefk, il n'est pas obligé wakken ad as-yefk i tmeṭṭut-agi i d-yusan ar ɣur-s. Ur tesɛi ara ddalil. Ur tesɛi ara ddalil. U netta yenna-d clair belli wagi gma-s-agi asmi yella di lḥi, yenna-as ur sɛiɣ ara ṭṭlaba ar ɣur-s. Ṣafi, kwan awi wacu d-yenna. D'abord akka d-yenna, tis snat, ulac ddalil, ulac lbayina, ulac lburhan fell-as, ulac ccuhud, ulac. Donc, الأصل di الأمور, mi qqaren akka tura yiwen bari. الأصل في الأمور البراءة. Qqaren-as البراءة الأصلية. Ça veut dire nekk ur ttwalaseɣ ara, wagi d laṣel-inu nekkin. I melmi ara ttwalaseɣ? Asmi ad d-tawiḍ lbayina, asmi ad d-tawiḍ lburhan. Akkagi i qqaren, yeɛni, imusnawen. Tesɛa asiwel nniḍen Linda, anda i d-testeqsa ɣef tgallit, tenna-yas. Mbeɛd ad k-tt-id-tezzenz-itt, umi neqqar avec facilité, cwiya cwiya tettxelliṣeḍ, mi ur tettuɣal ara ɣef yisem-ik alamma tekfa tɣawsa-nni, tekfa tɣawsa-nni. Tamsalt wakkagi aṭas i tt-iǧewzen lɛulama. Tagi umi qqaren lɛulama, ad k-tt-id-tezzenz par facilité, yak akka, mais lekwaɣeḍ définitif, ad k-tent-id-xedmen ma tekfuḍ, txellṣeḍ tamsalt-agi. Tamsalt-agi, ce n'est pas facile, yeɛni, wakken ad nefru akkagi, xaṭer yefka-d kan akkagi un exemple, ilaq-as vraiment tefṣil bac ad nẓer exactement l'exemple i yebɣa ad yaweḍ ar ɣur-s, parce que yenna-d même isem-is, wagi, ur k-ṭṭalaɛeɣ ara mliḥ, mliḥ, mliḥ ɣef temsalt, les détails-ines i bɣiɣ ad d-iniɣ. Ama en général, ẓriɣ amek xeddmen, yeɛni, les façons-nsen. Nḥerr aseqsi n Fatiḥa, anda i d-tenna, dima ad tessefhmeḍ tasurt i d-yettuɣalen الذين آمنوا وعملوا الصالحات, ini-ak acu ɛamal ṣṣaliḥ neɣ Tagi, am tinna, asmi sen-yenna l'imam Ccafiɛi, ma yella, yeɛni, لم تخني الذاكرة, l'imam Ccafiɛi, الأئمة الأربعة, yenna-yasen yiwet tsuret, d nettat, yeɛni, tekfi akk Lqur'an, tekfi, yeɛni, ukan nettat kan i d-iṣubb Rebbi sebḥanu, tekfi, tekfa, yeɛni, ur neḥwaǧ ara tiyaḍ. Anta-tt? Hi surat Lɛaṣer. Yenna-yasen surat Lɛaṣer, anda Rebbi yeggul s zzman, yeggul, yeɛni, s lweqt, والعصر، والعصر، إن الإنسان لفي خسر. Yenna-d lɛebd merra yexṣer. Yeɛni merra ad ikcem ar times, wala lmeɛna-ines. إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا. Mbeɛd ala, istitna, wagi cas particulier, anwa? الذين آمنوا, widak yumnen. وعملوا الصالحات, widak ixedmen lxir, tagi d laya i d-tefka letmat-nneɣ-agi, الذين عملوا الصالحات وتواصوا بالحق, nnan-d tidet, nnan tidet, ur ugaden, ulac win yugaden, ugaden Rebbi subḥanu. Nnan-d tidet, وتواصوا بالصبر. Ça veut dire, mbeɛd ṣebren fell-as, xaṭer ma d-iniɣ tidet, qqaren-ak tidet tqerreḥ. Yezmer yiwet qerriḥet, yezmer yiwen ad k-yini, yuɣal uhedṛ-iyi-d, yezmer kada, ma xaṭer tenniḍ tidet. Lmuhim, win ad d-yinin tidet tqerreḥ, yak ma k-teqreḥ, ilaq ad tṣebreḍ. Maɛlic ad tṣebreḍ, xaṭer-nni tewwḍeḍ ar lebɣi n Rebbi subḥanu. Yenna-yasen Limam Cafiɛi, taṣurt-agi tekfa. Ɣef waya xaṭer Rebbi yefka-d ukelli amek yiwen ad yekcem ar lǧennet. Tamezwarut, liman, ilaq ad yamen s yis. Tis snat, ad ixdem lɛamal ṣṣaliḥ. Lɛamal ṣṣaliḥ, ayen yelhan. Dagi, c'est vaste. C'est-à-dire, mačči d yiwet lḥaǧa, mačči lḥaǧa ad tessefhmeḍ. Ɣef wacu weltma-tneɣ mi d-tenna lɛamal ṣṣaliḥ. Iwakken yiwen ur s-iqqar, atan umneɣ, lameɛna netta ixeddem tixeṣṣarin. Atan umneɣ, netta ay yeskiddib. Atan umneɣ, netta ay yettaker. Atan umneɣ, netta ur yeqqar ara lḥeqq. Atan umneɣ, ça veut dire, wagi ixeddem ccer, ixalef laya-agi. Lɛamal ṣṣaliḥ, lɛulama qqaren-d ukayen Rebbi iḥemmel-it, ama d awal, ama d taɣawsa, ama d lxedma, d axeddim, iḥemmel-it Rebbi, ɛamal ṣṣaliḥ. Ula ibtisama, yeɛni ad tecmumḥeḍ, ad tecmumḥeḍ akka ar umdan, ad s-teskecmeḍ, yeɛni, lḥaǧa, lferḥ deg wul-is, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-as ṣṣadaqa, d ṣṣadaqa. Ɣef wannect-agi, lɛamal ṣṣaliḥ, ukayen ad txedmeḍ, wagi aṭas n laḥadit i yellan, d tidwilin i tzemreḍ ad txedmeḍ f lɛamal ṣṣaliḥ. Ɣef wannect-agi, yiwwas yenna-as Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ula ma yella tufiḍ ḥaǧa akkagi ṭurru deg ubrid, tekkseḍ-t, فهو صدقة، فهو من الإيمان، شعبة من شعب الإيمان، إماطة الأذى عن الطريق. Ad tekkseḍ ayen iṭurrun. Ini-as ad twaliḍ i umdan abrid. Ini-asen, فهو صدقة، فهو شعبة من شعب الإيمان. Ad tawiḍ yiwen ur yettwali ara, ad s-traversiḍ abrid, ad s-tefkeḍ afus. Yeɛni, ṣṣulḥ i d-nenna gar sin imdanen. أن تصلح بين اثنين، أن تعدل بين اثنين، ad txedmeḍ leɛdel gar dderya-inek, ad tzureḍ wigad i k-yettilin, ṣilat ṛṛaḥim, yeɛni, mačči d tidwilin, fagi d-nniɣ, fagi yella ula d yiwen n lɛalim yekteb taktabt, yekteb-as طرق الخير, iberdan n lxir, iberdan. Afag ula d Leqbayel, ula d iberdan, ula d Leqbayel ǧǧan-d les autoroutes n lxir. Les autoroutes n lxir, ad k-iɛuzz Rebbi. Afag ula d Leqbayel ǧǧan-d awal, qqaren-ak, a ɣ-yeǧɛel Rebbi d inigan n lxir. Ma yella ula meqqar neḥḍer akked yiwen ixdem lxir, xerṣum. Nedda deg-s. Nedda deg-s. A ɣ-yeǧɛel Rebbi d inigan n lxir, ncallah. Tenna-yak-d taẓallit, lxucuɛ, tenna-yak, anda, ǧahran, tenna-yak nettat tettaf tesɛu lxucuɛ ma tẓalla ṣṣut ɛlayen, mačči sirran, acu ad d-tiniḍ deg wannect-a? Tamezwarut, taẓallit i yellan sser, ilaq ad teqqim sirran. Taẓallit i yellan s lǧehr, ad teqqim ǧehran. Taẓallit i yellan sser, ila ṭṭhur, la lɛaṣer, snat tẓulla-agi. I wakken yiwen ad yesɛu lxucuɛ, maɛlic yeɛni ad itbeɛ tiṣurtin-nni s yiles-is, i d-qqaren lɛulama, d-yan lḥemdulillahi Rebbi lɛalamin, s leɛqel-agi ad tettabaɛeḍ, bla ma slan-ak-d, ula qqar-ak-d slan-k-id s amek. Ma yella bda-ak-d slan, ad yuɣal d lǧehr. Wagi ala. Ɣef wannect-agi ilaq ad teqqim sser, wakken ad tessiḍ tettebɛeḍ cwiya akkagi, wakken ad tizmireḍ ad d-yuɣal lxucuɛ. Wakken lxucuɛ ɣer lɛulama, ça se passe dans la tête, amek i qqaren. Mačči deg yiles, deg uqerru. Aqerru-ik ma yella tenniḍ-d a weddi ilaq, ass-agi ad ẓreɣ acu n tṣurtin ad d-ɣreɣ, ad ẓreɣ acḥal n terkiɛin, xlaṣ, lxucuɛ ad d-yas. Ass-agi ad d-tiniḍ wellah ma iruḥ walu acu i yella yettraǧun ddunit, kada, kada. C'est ça la concentration. La concentration tettili deg uqerru, deg wallaɣ n umdan, mačči deg yiles. Ad yili akked Rebbi subḥanu. Akked Rebbi subḥanu, ad d-yawi nniya-ines xalisa seg ma yekcem, ma yella texdem akkagi, ad s-d-yas ncallah lxucuɛ-agi. Akka, ncallah. Nruḥ arma d aseqsi-ines wis tlata. Tenna-yak, les concours neɣ timzizzla i yettilin akka i wakken ad d-teṭṭfeḍ amkan n uxeddim. Ayen i yettaǧǧan akka tikwal imdanen, tettili tmussni, lameɛna terna-d awal nniḍen, tijal. Acu ad d-tiniḍ a ccix? Nekkni, les concours-agi akk yettilin, atan nekkni merra merra nettili même daxel les commissions-agi, yak akka. Nekkni ad nḥareb, umi neqqar, yeɛni, le piston-agi, ulac dinna. Nekkni d ddin i d-iqqaren kul ḥaǧa ad yawi lḥeqq-is, ma yella yestahel-it. Ur t-yestahel ara, ur t-yettawi ara. C'est comme ça. Au moins xeddmen un concours bac ad twaliḍ les compétences, bac ad twaliḍ timura iqeddmen, ulac anda ulac un concours. Wigad i yettruḥun médecine, c'est un exemple kan i d-fkeɣ. Matalan, di Fransa, wigad iruḥen médecine, un concours sur 3000, 4000, d-kksen waḥed 50. Di 50 ur ttɛeddin ara irkelli, ad d-rnun d-kksen 10. Ayɣer? Iwakken azekka ma iruḥ ad idawi lɛebd, ur yettak ara, ur yettɣlaḍ ara, ur t-ineqq ara, teɛziz terwiḥt, xeddmen des concours. Donc les concours-agi, bac akken yiwen ad yekcem, ilaq ad yekcem tamusni d leḥram, ilaq ad txedmeḍ kan, ad teǧtehdeḍ, ad tawḍeḍ, u Rebbi sebḥanu, jamais yiwen ad yexdem ur yettaweḍ ara. Daymen Rebbi yettweffiq lɛebd, ma ur t-iweffiq ara ass-agi, ad t-iweffiq azekka. Ma yella mačči aseggas-agi, aseggas ad d-ilḥun. Yiwen ad itbeɛ kan abrid n ṣṣiraṭ lmustaqim. Simu yetqeddmen, ttabaɛen abrid n Rebbi deg timsal-agi, nekkni ad nruḥ ar abrid n cciṭan, ad nettwali kul amek ad netzigzagi. Ilaq ad yiwen ad izigzagi, ilaq ad itbeɛ abrid n Rebbi sebḥanu, i wakken ad yaweḍ, ad yesɛu nniya, ad yejtehd ɣef iman-is. Akka, tenna-d tilawin akka yettlusun akka lḥiǧab, tenna-k tikwal ttruḥunt ar tmeɣriwin, twalaḍ timeɣriwin tura di les salles de fête, ayen yettaǧǧan tilawin-agi gar-asent kan d tilawin, mbeɛd tenna-k tudert tamsalt n tteswirat neɣ les photos. Tura tteswirat-agi irkelli amek i d-tewwi kra n lumuṛ, rubbama yiwen yebɣa ad iwali tameɣra-ines, yebɣa ad iwali acu yeḍran di tmeɣra, yebɣa ad iwali les photos-ines, yebɣa, yeɛni d ḥaǧa amaynut i d-yeffɣen, walakin yettawi-d aṭas iberdan n lmaḍerra. Yiwen yezmer ad yessexdem tiṣurtin-nni, yiwen yezmer ad yessexdem am les vidéos-nni, yiwen kada. D'abord, yiwen il faut qu'il fasse attention à ccɣel-agi, parce que d lecɣal i izemren ad d-awin lmaḍerra tameqqrant. Tagi yiwet. Tis snat, tameṭṭut n'est pas obligée d'abord wakken ad tekkes lximar-ines, ma yella twala belli ad teqqim akken, ad teqqim akken, ulac yeɛni ḥaǧa zzyada ad d-tawi. Ulac, walaɣ ara nekkini acu zzyada, walaɣ ara. Ma yella tesɛa nniya ad teqqim akken, ad teqqim akken. Ma yella tekkes, ad texdem, elle va faire attention, ad am akken. D aya d-nenna tamsalt-agi. Mačči d tamsalt i wakken ad nefk aṭas, aṭas n lumuṛ, xaṭer mačči d tigad-agi i iḍurren timetti, la société-nneɣ. Tin iḍurren la société-nneɣ, d tigad-agi, timsal-agi n ssiḥr, n cceɛwada, n lefraq, n lmirat, ad teččeḍ ayla n wayeḍ, agujil, d tigi i yenɣan la société. Mačči d taṣurt-agi neɣ taṣura-ines neɣ wayen kan, nenna-d belli yiwen ilaq ad ixdem, ad yerr aḍar i timsal-agi timecṭaḥ. Yerbeḥ a ccix. Nadia, aseqsi-ines nni-k, tebɣa ad tels nettat dɣa lḥiǧab, tugad neɣ tkukra argaz-is acu as-d-yini. Tura nekkni neẓra belli ṭaɛat zzewǧ waǧiba. Iwakken tameṭṭut ad tḍuɛ argaz-is d lwajeb. Wagi d lwajeb. D'ailleurs, ma yella tḍuɛ awal n urgaz-is, d ssebba wakken tekcem lǧennet. Tagi yella ḥadit n Nnabi صلى الله عليه وسلم: أيما امرأة، يعني، صامت شهرها وصلت فرضها، يعني الفرائض الخمس، يعني الصلوات الخمس، وأطاعت زوجها، تطوع argaz-is، قيل لها يوم القيامة: من أي باب شئت ادخلي الجنة. Wali tawwurt i m-iɛeǧben, kcem-itt. Walakin tella lqaɛida d-iqqaren: لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق. La qqar tura argaz-agi zeɛma akken ur ttẓall ara, ur ttuẓam ara, ur xeddem ara kada, ad d-tiniḍ maɛlic ad tḍuɛeɣ wakken ad kecmeɣ ɣer lǧennet. Ala, xaṭer طاعة الزوج من طاعة الله، وطاعة الله مقدمة على طاعة الزوج. Nettat d tamezwarut ɣef ṭṭaɛa n, walakin tamsalt-agi n llibas-agi, tura ilaq ad yili d lḥiwar, ilaq ad yili d awal gar-asen. Qqaren-ak lumuṛ-agi ferrun-ten awal. Ad tehder akked-s, ad s-tini tagi d sutra, elle n'est pas obligée ad ters-it s yiwet n ṭṭariqa, alamma ini-as nekk i kerheɣ ad waliɣ akka. Nekkni nesɛa tani, amek i qqaren akkenni tura, nesɛa ttaqafa-nneɣ, idles-nneɣ, nesɛa les traditions, nesɛa, ad ters taqendurt n Leqbayel, ad ters tafunart, ad ters kada, ad ters ayen i twala, tfehmeḍ, bla ma yenna-yas ala. Ma yenna-yas-d ala, ilaq, yeɛni, ad teqneɛ-it. Ur tezmir ara ad txalef-it deg wannect-ayi. Yerbeḥ, nruḥ aseqsi-ines wis sin, anda daɣen nettat akked yimɣaren-is testeqsa-d yiwen useqsi, tenna-yak ma tesɛa ddnub neɣ ala. Tura nekkni daymen nettweṣṣi-d wigagi ccɣel d imawlan-ines. Ula qqar din wigagi mačči d imawlan-is, d imawlan-is, ad sen-texdem lxir. Hal Rebbi yettalas-as, ur s-yettalas ara fi lḥaqiqa, ad ten-tɛamel muɛamala ḥasana n ṣṣeḥ, walakin win umi ttalasen lwaldin d dderya, d dderya. Tagi mačči d yelli-s, walakin ad sen-texdem lxir, axaṭer ma yella imdanen akk ilaq ad sen-txedmeḍ lxir, wigad-agi d imezwura, axaṭer d la famille. Uɣalen d la famille. Yerbeḥ, nruḥ ar aseqsi-ines wis tlata, tenna-k-d amek ara tɛeqleḍ lmunafiq neɣ lmunafiqin. Tura nnifaq yesɛa aṭas n tewwura, yesɛa tawwurt tameqqrant, axaṭer d la famille. Uɣalen d la famille. Yerbeḥ, nruḥ ar aseqsi-ines wis tlata, tenna-k-d amek ara tɛeqleḍ lmunafiq neɣ lmunafiqin. Tura, nnifaq yesɛa aṭas n tewwura, yesɛa tawwurt tameqqrant. Ti i ɣ-d-issawlen, qqimew di lehna d lxir, u nessaram ad d-ilint tidwilin nniḍen dima di ddin. Ncallah, nessaram ncallah. Tanemmirt. Racida.